Okay, kongoi mising. Amache ketoun en saet asiketestai. Kwanda Kamuktaindenyon, Laitoriatab kipsengwet ak ng'weny, Kamuktaindet nemie, Laitoriat nebo kamuktaet neo. Kongoi mising Kwanda amun boroin nemie, kongoi amun sait nekokeityi en ketesiet nebo Taach FM. Koichomwech koboto kastoikyok tugul chekose redioini. Baba Kamuktaindet, kiwekun kongoi ak kesomin kele sindoiwech ak kechemyach en ng'ololutik tugul, ikeskei boroini, kemwa kele bo iman. En kainetab Mesia ne Kiptaiyandenyon. Amen. Ochamgei bororienyon, chamgei biikyok bo Kalenjin en komosta tugul okosen redioini bo Taach FM. Abaibai ak akosigei amun nafasit nekokeityi. Kongoi amun mieindab Kiptayat, kongoi amun chomyenyin. Kokotiet nebo kotugul nekimwoe, kemwoe kele shalom, amun raini ko Sabato. Abwoti ale ochomegei ak otinye boiboiyet en komosta tugul ole omiten okose redioini, ak angen kora ale mi tupchosiekyok alak che imuch komotinye boiboiyet, imuch komotinye kalyet, imuch komotinye chametabgei, alak ko koibet chamanikwak, kelenchok pole ak kelen sikotoretok Kiptayat. Ak kikemwa kila kele kasarta neuni kemokyinigei toretet nebo Kiptayat. Ak nyolu kiyan kele sirto boroindo neu nito, ak konyo kora boroindo age nemie, so aleok chamanikyok ongemuiten, ak ongekimit mugulelwekyok, sikotoretech Kamuktaindet. Ak okwek cheotinye koimutik alak, cheomi korikwok, mi chemiondos, amun akose kila, anome kabisa ripotisiekwok, simoisiek cheobiru, alenchok, mi Kamuktaindet kipsengwet, nemosise amamunye amun boisie mising akobo echek. So kimwochini kongoi ak kesome kele sikotoret chi tugul. Ko chamanikyok, tupchosiek cheachome, abaibai amu angen ale program ini kitindoi ko program nekaran nekinetekei ak ketechekei mising en kasuldaet nebo ng'oliot nekararan noton neteche sobonwekyok. Amu kiyoni kele soboni kitinye en ng'wony ko sobet nekikonech Kamuktaindet asikeboisiechin kainenyin. Amu kikemwa kila kele mamiten sobet nekisobe kityo amun kawaida, chi age tugul nesobe ak soboni kisobe komo kele amun kioromioni, sobet nekitindoi ko amun rianetab Kamuktaindet. So en kasarta neuni, mising ko en kasari miten koimutyet neo nemi ng'weny komugul nekimwoe kila, ak ketinye kayanet kele kibendi kibelisiei, kiterterisiei en ng'oliotab Kiptayat. So amwok tupchosiekyok ak alelen ongikilgei asikotoretech Kamuktaindet nesobe. Ak kit kityo nekomoche keng'alalen en raini ko kosibkei ak oleu emet ak tesetab tai nebo sobet amu ngandan miten koimutik, komi sobet kora nekemokyinigei ketestai kiomisien ak keburen chametabgei ak kenyoru kalyet ak kenyoru tuguk chekimokyinigei. Ko angen ale kibune uinwek chechang en sobonito amu sobet nekokewelit, sobet nekokouit, tebengei biik chechang ak komwoe kole kiyoe nee, kilyon en kasarta neuni. Amwoe ale Kamuktaindenyon komi, ako boisie akobo echek en betut age tugul, ako ribe sobonwekyok. Ko kamoche kityo keng'alal raini, tupchosiekyok, akobo ng'oliot nekikakeng'alalen en betut age, nemiten kitabutab Jakobo, nekikakeng'alalen ak kitakibarait, ak akose ale totoketiny kora ng'oliondoni amu ng'oliot ne sikomi ng'weny kou yeu, sikotebye ng'weny kou yeu, ak tuguk chechang chetesetai, ko ng'oliondo nemoche ang'alalen. Kamoche ang'alalen koimutyet nekikokonech ng'elyepta anan ko ng'alek chemong'unen kutuswekyok. Amu ng'elyepta ko kamwa Bible kole kebeberta neming'in, asomoni kitabutab Jakobo, kurgat 3. Amu ng'alechuton amoche ang'alalen tupchosiekyok, asome ole ongebit, amu en mwisho kemoche keker kele kakiekitu, ako kakinai kiy. Sababu, angen ale ng'elyepta ko agenge en kebeberwek chebo komonut chekiyai Kamuktaindet en bortab chito, ako noton ko netoreti chito mising. Kiboisien ng'elyepta keyaen tuguk chechang chekororon. Amoche keker yoto asibit kinetkei en ng'oliot nekomoche keker raini, ak ketakibarait keker kele kiyoe nee sikimuch kerib. Boisie ng'elepta en tuguk chechang chekororon, ak en sait age kora keboisien en tuguk chemokororon. Kamwa kitabutab Jakobo 3 koititab 2 kole konyol keboi ng'elepta. Amat koik chechang en okwek konetik tupchosiekyuk, ongen ole tun kinyoru kirwoket neo mising. Amun kibitosi echek tugul en tuguk tugul chechang. Ngot komaibut chi en ng'olyon, kokesunotkei chichoto, ak komuche korib bortanyin komugul ak ine. Ngot ko kikinde karik kutuswekab farasisiek, sikobit kokasech chit, keweche borwekwak tugul ak ichek. Oker melisiek ko ak ichek nganda echen mising, ak koonoti sonoik che kimen, keweken bakoyot ne ming'in ne kindochinen. Kwo ole mokyin ne kwerie. U noton ak ine ng'elepta, kebeberta ne ming'in, ako losekei en tukuk che echen. Okero, bele maat ne ming'in kwenik che tia. Ak ng'elepta ko maat ng'wonyut nebo tengekto en kebeberwekyok, ko ng'elepta ne imurwoni borto komugul. Ak konome maat en bandab chi koten kosobe, ak kinomi en maatab Gehenna. Amu kiboe tiong'ik alak tugul, ak taritik, ak tukuk che ichutekei, akot tukuk che miten nyanjet, ko kikobai biik. Ako maimuchi chi koboi ng'elepta, yoityet ne mabounokse, ne nyitat ng'wonetab meet. Kilosunen notok Kiptayat, ako Kwanda, ak kechuben biik che kiyai inendet en kerkeindab Kamuktaindet. Bunu kutit agenge kaberuret ak chubisiet, che kitupche. Manyolu koteb kou noto tukuchu. Tos kutunen konda agenge beek che onyiny ak che ng'wonen che kitupche? Imuchi mokoiwet koi mseituni anan koi ketitab sabibuk, anan koi ketitab sabibuk logoekab mokonik, ama imuchi beek che miach kobitunen chebo monyok. Ayoni ale kakekosikei. Kitabutab Jakobo kurgat 3 koitetab 1 akoi koitetab 12. Abwote ale itinye Bible, isoman. Kang'alalen Jakobo ni ng'alek che echen akobo ng'elepta. Kakekas, mamoche aror mising amun kakikuye. Kale ng'elepta ko kebeberta ne ming'in. Kale tukuk che uen en ng'wony ko kikeboi. Akot tiong'ikab timin inyoru kikobai biik. Kale akot melisiek che echen che mi oinet, che onote usonoik, kale keketen bakoyot ne ming'in. Lakini kakile ng'wondut ne mabounokse ko ng'elepta. Amune sikamwa tukuchu? Kale mang'unen kutit agenge kaberuret, ak komang'unen kora chubisiet. Biik che iberurisie nguni en ng'wony, koberurisie kobun ng'elepta. Ng'wonduni tugul kimiten, kong'eten emotinwek tugul chemiten ng'wonduni kimi tugul. Ko kit ne kete ng'wony, ng'olyot age tugul, oret age tugul si keityi chi, keboisien ng'alalet. Noto amune si en ng'ololutik che u chu kiibu kobun radio, ko en oret ne kicheng'e keng'ololchi chito kowek konai ng'olyotab Kamuktaindet. So, oret nebo ng'alalet ko oret ne kiityinen chito. Tukuk che kikong'em ng'wonduni, ngot komi boriosiek che kikoyaak en ng'wony, ko kiyaak en ng'wony amun ng'alek che kimong'unen ng'elepta. Kale ng'elepta ko kebeberta ne ming'in, ako ng'wondut ne mabounokse. Kamwa kole kiberurisien ak kechuben kora biik, yani, che kiyoe Kamuktaindet. Ng'elepta koboisien chito kolosu Kiptayat. Wendi chito kanisa ak kotyen kolos Kamuktaindet, ak kowek kora en ng'elepta kong'alalen anan komwa tukuk che wechen chitab kokwenyin anan ko chorwenyin anan ko tupchenyin. Kamwa kole che kitupche manyolu koteb tukuchuton. Kale tos kutunen konda agenge beek che onyiny ak che yach? Amache itebengei. Yon imiten gaa, iker ak itebengei ile kutunen konda agenge beek che yach ak che onyiny? Amu chang ng'alek che kimuche kinetkei keker kobun ng'elepta, sababu kakimoche kenai kele ng'elepta ko kikoyai madhara netian en ng'wony. Kikong'em netian ng'elepta biik en ng'wonduni. Amun kamie kenai si kibendi keker kele nyolu ketepten ano. Amu kakimwa kele a bad trees does not yield good apples. Anan maimuche keti neya koi logoek che kororon. So, ng'elepta ko kakemwa kele kebeberta ne mabounokse. Kimoche sikeker ng'alek che chang en Bible, amu mie tupchosiekyok kenai, amu ng'alechu kimoche kotoretech keekitun, sababu sikeripkei ak echek. Keripkei kenai kele kitepto ano. Kitabutab Kalewenoik, ko kamwa Kalewenoik 16:15 kole, iyoni ng'olyot age tugul abusat, lakini chito ne ng'om kokere komie ole wendi. Chang tukuk biikyok che nyolu kesoman. Chang tukuk che nyolu keker. Chang tukuk che nyolu kinetkei. Kimwa Mesia kole boiboen konyekwok amun kerto, ak itikwok amun kosto. Kole amun ng'alek che kikakimwa en betusiek alak ko kimach biik che chang koker, ako maker. Kimach biik che chang kokas, ako makas. So, kamwoe akobo ng'elepta. Sababu, biikyok, ng'elepta ko kebeberta neboisien biik kotororen Kamuktaindet, boisien biik kong'oloten biik, boisien biik ng'elepta kochukoten biik. Lakini kamwoe kitabutab Jakob kole chekitupche manyolu koteb ng'alechu kounoton. Kokile ng'oliot age tugul nebo buch nemwoe biik ko tun tetu tuguchoton en betutab kirwoket. Ng'oliot age tugul nebo buch nemong'unen ng'elepta nekimwoe, kole kotun ketetu ng'alechoton en betutab kirwoket. Kole amun kikiityinin imanda, kiityinin imanda en ng'alekuk ak kikiityinin en ng'alekuk. Ng'alek chebunu kutit ko cheityochin, cherotin ko chemi kuting'ung. Kimwa chito nekekuren Solomon kole kiroten kipteng'ekyot boronekab teng'ektanyin. Kamoche sikeker ng'alechu amun nyolu keripkei. Kole mesub makutik cheyaach ako ribengei choton. Ngot ichomchi sobondang'ung koboiboenchi makutik cheyaach, koyoin iiku roriotab bonekuk. Ng'alalet nebo buch non. Kamoche keker akobo ng'alalet nemoyomekei. King'ololen chito nekekuren Sirak. Kiramwa abakora akobo kitabuni kikuren Sirak, koime biik chechang. Ang'ololen kitabuni amun tinye konetutik chebo chi nekibo Kamuktaindet. Kiramwa kila ako molelen yon metinye kitabuni komengen kiy. Kiamwa ale en oret age tugul amun makimoche keken bororietab Kalenjin, kimoche keyai biikyok koekitu ak kong'omekitu en tuguk chechang. So en oret age tugul kebendi keyoe research ak kecheng'e or age tugul, kecheng'e tuguk chemokotin, tuguk cheyomekei, sibit kineten bororietab Kalenjin. Angen ale ko lakwet sikinet kotor konyor ng'omnotet, keboisien akot en sukul komi syllabus konyil chechang. So yon kakibwan ak echek ng'alekab sirutik chetililen, keyume en oret age tugul keker kele kakibunu amun mi en Bible komiten kitabusiek chekibo atindonik chebo biikab keny, kiamwa ale ele kitepto biikab imanda chekikonyiti Kamuktaindet, konyolu kinetkei ak keker kele kitepto ano bichoton. Sikeekitun ak echek ak kenai kele kitepto ano en ng'wonduni. Amoche kebe keker, kole kitabuni kikuren Sirak, kisire kitabuni yautiot nekikuren Joshua, weritab Sirak, nekisire kitabuni en kutitab Yahudi ak kelet kewech kesir en kutitab Yunani. Ng'olole kitabuni akobo ole kiikochindo Kamuktaindet biikyik rutoityet nebo iman. Iboru kora akobo ng'omnotetab Yahudik, ateptanywan ak ole kiripto atebonoton. Iboru kora konetutik chemi yu akobo atebetab kayanet nebo kayweetab Kamuktaindet. Kitabuni kikuren Sirak kotinye konetutik chechang chekamwa ale ndo yon kewe bookshop ak inyoru kitabunito kotinye ng'alek chechang amun it is Bible nguni nemiten kora en market ako imuche ial ak isomonchikei. Lakini kamwoe kityo ale yon metinye komamiten ng'ala. Kamwa en 20 koititab 18 en kitabut nebo Sirak. Ng'alalet nemoyomekei. Kochoboitout en oret netenden ko kaikai kosir kochoboitout nebo ng'elepta. Kichabaita en oret netenden, angen ale korom mising. Kole ko kaikai non any kosir kachabaitaet nekichoboitoi en ng'elepta. Chi nemotinye mwaetab kongoi ko kerkei ak atindoniot nemonomekei ak kasartanyin. Ikose is? Miten atindonik chemobo kasarta nekanenyinet, kole ko kerkei ak chito nomotinye kongoi. Kalewenet, kole kalewenet nemong'unen kutitab neabusan keesio amun mwoe en kasar nemoyomekei. Imuch keter chi komayai tengek amun bananda, amun noton yeimuny komokisose kotinye kirwoket. Imuch kobet chi sobet amun kalilanet, anan kobet amun tesisiet. Yochin age chorwa koyomisut amun kalilanet ak konam koik bunyon komami amune. Lembeita ko koborunet neya en chi. Mi kochulyo en kutuswekab cheberber. Kaikai chorindet kosir ateptab kiplembechwet. Ako kokesunetab tuan ko ng'emisiet. Oretab kiplembechwet kotokyingei tewernatet ak kalilanenyin komi ineken. Abwote ale kakikas akobo ng'alek chemong'unen kutitab chito. Kakimoche keker kityo amun ng'alechuto tugul ko ng'alek cheyach. Kitabutab Sirak 28 koititab 12, awendi akesunoti. Kole ngot ikut leldetab maat kolole. Ngot ing'utyi noto komisokse. Ak mong'unen chu tuan kuting'ung. Kamwa kole kerkei nganiat non bo maat, maat non kitikin. Ko ngot ikut kolole. Angot ing'utyi kora komisokse. Chondo tuan, ng'utyinet ak kutet komong'unen kuting'ung. Chup chomindet ak kiplembechwet amun kikong'em chechang chemi en kalyet. Kotomset kobute sobetab chechang. Kikoyesta ichek en bororiet age akoi age. Kikong'em nganasok che kimen ak kelul korikab biik che echen. Kotomset ko kikomanda kwonyik che miach en korikwak, ak koeten ichek logoekab kaotikwak. Ichek che epchin it kotomset komanyoru komung'et anan komeng'is en kalyet. Biretab kipchoritit kometoi berutiet, ako biretab ng'elepta kotuotui kowek. Kikobek chechang en rotwetab Job, ako chang kosir chekikobek amu ng'elepta. Baibai inendet nekikoribok en noton, netomo koityi nerekekyik, netomo koib chokinyin ak keraten mukurekyik. Amun chokinyin ko chokitab karnet, ak mukurekyik ko mukurekab sukunwet. Meenyin ko meet neya. Yemi chekikobek ko kaikai kosir kotomset. Kotomset ko mabou inendet neibe Kiptayat. Makibele ichek en liplipenenywan. Choton che esio Kiptayat kobutyin kimnatenyin. Lole en kwenunywan amakimisi. Kotomset ko kiyokyin ichek kobokyi kou ng'etundo, kou cheplanget, kotonatoni niton ichek. Yai kurget, yuton any amoche ikas ye akesunoti. 25, kole yai kurget ak temeleiwot nebo kuting'ung. Kinome asom bororietab Kalenjin ak kiy age tugul neng'olole. En or age tugul neng'ololdoi, en ole ibunoti, ngo ole kotuiyochi ak biik, ngo ing'olole radio, ngo ing'ololen ano, kole en ng'olyondoni letunen inoni. Kole, ara yai kurget ak temeleiwot nebo kuting'ung. Amoche ichop kurget ak inde chapet. Chikil ng'alekuk ak kit nekirokendoisien. Nyolu itinye kit nepimonen ng'alek chemong'unen. Nelelen ng'olyondoni amwa kotoreti nee? Rip simeyai lelut kobun ng'elepta ak ibutyi ichek cherue kokonyin. Bikyok bo Kalenjin, ongerip ng'elepwekyok. Ng'elepta ko kebeberta neming'in ako ya mising. Kikobut chechang. Amwoe ale ngobir Kiptayat bororietab Kalenjin, ngotoretech komutot en logoiwek chemiach chekimwoe, amu kole ngot ko makiyanin en cheng'ering komakiyanin en chechang. Rip yon ing'olole. Kamwa kora kitabuni kole mi chito ne ngosis kibwote kelelen berber. Lakini makele berber yon sisekei, kokile ingen kasarta neyome kong'alal. Makele biik cheng'olole, biik chemong'olole, biik chesisingei komakele amu matinye ng'alek. Lakini ingen kasarta neyomekei keng'alal. Ara bikyok ongerip kutit, amu kakimwa kele murwoni borto komugul. Ingiberurok ak keyoiwok nemie. Pastor Jobel kainenyun en Rusea, nambait nebo simoit ko 0728 1169 98 anan ko 0733 506 728. Ingoberok Kiptayat ak koyoiwok nemie. Ongesao Kwanda Kamuktaindenyon, Laitoriatab kipsengwet ak ng'weny. Kongoi Baba amun itinye imanda nebo koikeny. Kakeng'alal akobo ng'elepta, ng'elepta ne kebeberta neming'in nekikonech Kiptayat akobo komonut. Kaimwa ile kikoyai tuguk chechang, kisome nyoetab kat, en chekikomong'unen kutuswekyok, chemong'unen kutuswekab biik, chekikong'em biik chechang, Baba sinyochi kat biikuk ak iyai nemie. Ikoin biikuk konai ile kiripto ng'elepta, sikotonon bororiet, ak kotepta en emenyon en oret nekararan. Amu alosun Kiptayat, yai nemie en emoni. Istewech mioni kokoyait, kisomin Baba ng'elepwekyok ile riranech ak inyoiwech kat. Ak ikerko mioni kokoyait en emet, siketonoso ak makeng'ung. Ara iberur emenyon, ak iberur kandoikyok. Iting'ene komong'unet ak kanet. Ketesioni bo Taach FM, iberur kwandanyon sikotestai boisiet nemie en kasarta age tugul. Kit nemokyingei ketesioni, ko siyai nemie Kiptayat, amu i Kamuktaindet ak ibo iman. En kainet netilil kosobe, bo Mesia ne Kiptayandenyon. Amen. Kongoi iwe Baba nesobe, amun mieindang'ung ak chomyeng'ung. Kimotoiku kiy, ndama kamuktaet ak kimnatet neitinye, nekicham sobenyun.